Burung hasil semalam. A few moments later. Jadi ceritanya semalam itu kita dapat 5 ekor dan pagi hari ini Bapak Ipa ke sawah lagi dan ternyata isinya ada 8 ekor. Totalnya ada 13 ekor. Nanti kita akan olah burung tio ini menjadi makanan kasih rap ya. Dan mungkin sebagian pula akan kita bakar, kita goreng. Jadi jangan kemana-mana ya, ikuti terus channel Daeng Makan.